Ian maiba, ian samprit dal·dalgipa ong·a. Ia samprit dal·dalgipa bijakko cha·atode na·songni gitoko bu·su, na·tok bu·su bu·arang aro grengrang napketgenchim ong·ode, iako, ia bijakko akenba na·song cha·ataibo. Aro na·song minit 10 ba 15-rang nanggen, uni ja·mande skatangan na·songni gitoko napkete dongenggipa bu·su ba grengrang ka·sine tang·okbaamo. Unigimin ia samprit dal·dalgipa namen gamchata, iako do·orangba cha·aia. Na·songba baniko man·ode ge·erang donbo. Iade achak, do·o, mande gimiknan gamchatamo. Ia samprit dal·dalgipade. A·chikrangde gimikkon samnasa jakkalamo. Indiba anga an·tangba ma·sijachim. Manderangni maibae indakgipa samprit dal·dalgipa nama gitoko bu·su napketa, greng napketagiparangde dake nibo ine mingsaba dakeno nambebeamo. Ia. Indiba jeni je bebera·a. Sanaba namjanaba donga. Nisoenggipa sakantikon mitela.